Mon nom est Richard Parent et bienvenue à Pas de problème. Aujourd'hui, on va parler des différentes variétés de cannabis et des pourcentages de CBD, de THC, tout cela pour vous aider à faire le meilleur choix pour vous. J'ai décidé de vous parler du Mayberry de chez Tweed Canada. Le Strawberry Kush, un produit du Dr. Tweed, 13,69% de THC, 0,079 de CBD. Il a une odeur très sensuelle de fraise qui nous rappelle le chant l'été, quand les herbes sont hautes et que le petit vent est doux et frais dans nos cheveux fraîchement lavés à l'eau de sel de mer. On utilise principalement ce cannabis pour traiter le stress, la dépression, la douleur, le manque d'appétit, la fatigue et j'ajouterai à cette liste le manque de sexe. Alors, j'ai trouvé le Mayberry de chez Tweed assez floral à l'odeur, premièrement, puis au goût, j'ai trouvé que c'était un très bon goût. C'est pas trop fort, ça te pogne pas trop dans la gorge. Je veux dire, il est pas trop fort en THC, donc vous serez pas non plus très buzzé. Je veux dire, vous allez pas être non plus très écrasé. Ça donne un peu d'énergie, ça donne vraiment, ça fait du bien. C'est un pot qu'on peut utiliser de jour, on peut utiliser à tout moment, même le soir. Je veux dire, un pot de quotidien. Il est pas très coûteux aussi, ça c'était très intéressant. Alors, un must. Le Mayberry de chez Tweed. Avec lui, il n'y en a pas de problème.